Jæja, Kissi, en hvað gaman að sjá þig? Sömu leiðis. Svona á aðventunni. Halló. Nú vantar bara hann gos okkar. Ó, ég sakna svo hans gosa, hann svo wunderschön. Já, ég sakna hans líka, hann svo góður, við þurfum að leita á honum. Já, hann var svo gaman að vega alltaf með hann með Helga og vega platan og reyna að taka á hann peningana. Allir gullpeningarnir, uss. Og þú færa dís, það svo gaman að sjá þig. Ó, sömu leiðis, Kissi. Sér gút, eins og sem. Sér gút, sömu leiðis. Hvað ætlar þú að gera á jólunum? Ég ætla bara að vera góð á jólunum og kannski stríða svolítið og já, gera eitthvað skemmtilegt. Stríða, það svo gaman. Já, en hvað ætlar þú að borða á jólunum? Ég veit ekki alveg hvað ég ætla að borða, ég í pínu mergun þessa dagana. Ó. Já, þetta COVID að fara svolítið illa inn mænum af að já, það skljápi ég. Það nú ekki gott. En ég ætla að drekka eitthvað. Já, hvað ætlar að drekka? Sum beispiel ein Weißwein. Sem sagt hvítvín, veistu af hverju? Af hverju? Ég í merun og drekk ekki bjór og mér langar samt í svona jólabjór og ég bara má ekki drekka hann. Ah. Þannig að ég ætla að útbúa mér mitt eigið jólakvítvín. Nei, hvað það hljóma vel. Og hvað setur í jólakvítvín? Ég skal bara sýna þið það og kannski, kannski krökkunum en þeir sem að horfa heima. Sko, hérna ég með, ég hafi hér en Weißwein, ein bisschen Weißwein in das Glas. Sehr gut. Svo tek ég bara það sem hendur næst. Ég til dæmis með hérna negull, svona jólanegull. Mm-hmm. Þetta oft í svona jólabjór sem ægilega fitandi. Já. Svo ég reyna mér hérna. Tek bara svona mandarínusafa. Nei, sko þetta hef ég aldrei séð. Nei, ég eiginlega ekki heldur, en ég ætla samt að prófa þetta. Mm. Svo reyna mér hérna rúsinur, ægilega svona... Åh, sér sjöne rúsinen, ja. Mm. Så, ja, barnálar. Já, barnálar. Settir þetta úti. Borðar barnálarnar? Já, ég drekk þær. Þú drekkur þær. Mm. Svo segi ég bara prost, salut. Ah, jó, þetta allt í lagi. Þetta svona jóla. En hvað ætlar þú að drekka á jólunum? Þú drekkur þú ekki áfengi? Mér finnst ekki nóg gott bragð af því. Mm. Þannig að... Epli, það eitthvað sem ég tengi við jólin. Já. Svo ég fæ mér alltaf eplasafa á jólunum og þá set ég gjarnan einmitt rúsinur, tvær þrjár rúsinur út í eplasafan minn, jafnvel smá mandarínu bát, en aðal atriði kissi minn, og það sem að jólalegasta, að ég tek stundum nokkur lauf af mistilteini og mel úti. Settu mistilteini hérna? Hvað ef við þá ekki að gera eitthvað undir mistilteini? Ná, nei, kissi, nú var það nýtt. Af því að nú eru þannig tímar. Við erum ekki fara að kyssast undir mistiltein í dag. En ég mæli með honum í drikkin. Mm-hmm. Ég vil taka það skýrt fram að ég ekki jólakötturinn. Nýtti í vænartum katsinn, næn. Það var nú gott að vita. Ég kyssi í gosa leikaritinu í borgarleikhúsinu. Og kyssir þeir syngja. Þeim finnst gaman að syngja eða ekki. Hvað viltu syngja? Mér langar að syngja uppáhalds jólalagi mitt. Hvað uppáhalds jólalagi þitt? Það heitir Það aldinn út að sprungið. Ó, það svo fallegt. Ég kann það. Vilt þú spila með? Já. Það aldinn út er sprungið og ilmar sólumót sem fyrr var fagurt sungið af frí blómstrið það á þrótt að leita vor og yndi vetrar miðja nótt Æ, kissi minn eftir svona leiður Æ, ég myndi faðma þig ef ég gæti. Einmitt þess er það sem ég svona leiðum langa svo að faðma þig, það bara má ekki. Æ, faðma þig kontrabassan. Svona. Gleðileg jól.